Karlmaður á fertugsaldri sem grunaður að hafa nauðgað 14 ára stúlkum síðustu helgi á skilorði fyrir tilraun til kynferðislegrar áreitni gegn barni. Staðfest hefur verið að 94 fórust í hvirfilbyljum sem fór yfir 6 ríki Bandaríkjanna helgina og enn tuga leitað. Veðurfræðingur segir svo öfluga skýstróka afar sjaldgæfa á þessum slóðum. Alþingi hefur aðeins örfáa daga til að samþykkja lagabreytingar sem eiga að tryggja þjóðaröryggi vegna sölunar á Mílu til erlends fjárfestingafyrirtækis. Ráðherra fundaði með stjórnarandstöðunni til að tryggja framgang málsins. Heilsugæslan á höfuðborgarsvæðinu verður tilbúin að hefja bólusetningar barna á aldrinum 5 til 11 ára í janúar ef sóttvarnalæknir ákveður svo. Þótt bólusetninga átaki sé lokið verður áfram opið hús í Laugardalshöllinni. Silfrastaðakirkja í Skagafirði hefur verið flutt á Sauðárkrók þar sem gagngerar endurbætur standa nú yfir. Eftir 2 ár verður kirkjan flutt aftur á sinn stað. Gott kvöld. Maðurinn sem grunaður að hafa haldið 14 ára stúlku fanginu og nauðgað henni síðustu helgi á skilorði eftir að hafa verið dæmdur fyrir tilraun til kynferðislegrar áreitni gegn barni árið 2020. Hann viðhafði kynferðislegt orðbragð við notenda og samfélagsmiðli sem þóttist vera 13 ára stúlka. Maðurinn hlaut 2 mánaða skilorðsbundið fangelsi. Var þar engum hort til þess að hann játaði brotið og að tafir hefðu orðið á meðferð málsins sem kom upp fyrir rúmum 4 árum. Í málunni sem nú til rannsóknar maðurinn grunaður að hafa einnig notað samfélagsmiðla til að eiga í samskiptu við stúlkuna samkvæmt heimildum fréttastofu. Hann sætti gæsluvarðhaldi vegna rannsóknarhagsmuna en hefur nú verið sleppt. Öflugir skýstrókar eru sjaldgæfir á þeim slóðum í Bandaríkjunum þar sem þeir gengu yfir helgina að sögn veðurfræðings og því hafi fólk ekki verið viðbúið. Kenningar eru uppi að breytingar á veðurfari valdi þessum öfgum. Tuga leitað í rústum í kappi við tímann. 94 hafa fundist látnir eftir skýstrókana 30 sem fóru yfir 6 ríki á föstudag og aðfaranótt laugardags. Þar af eru 80 látnir í Kentucky ríki. I was told by a friend that the courthouse was down and it was heading toward my house, but I never dreamed this. I just thought maybe a shingle or two and I lost it when they brought me this morning. Patterson býr í bænum Mayfield og eins og margir þar misti hún heimili sitt í veðurofsanum. It's just so many good and bad memories, but the hardest thing I think is going to leave tonight. Þegar veðrinu slotaði flaug ríkisstjóri Kentucky til bæjarins. Þar umhorfs eins og eftir kjarnorkusprengju. The devastation is unlike anything I have seen in my life and I have trouble putting it into words. 110 manns voru við störf í kertaverksmiðju í Mayfield þegar skýstrókur skall á henni. 40 manns hefur verið bjargað en tuga leitað. It'll be a miracle. If anybody else is found alive in it. Bandaríkja forseti hefur falið umhverfisstofnun Bandaríkjanna að kanna hvort óveðri megi rekja til hlýnunar jarðar og loftslagsbreytinga en vitað hvort þetta tengist. Já, það hafa verið uppi kenningar að hlýnun jarðar verði til þess að svona tiltölulega afmarka belti í Bandaríkjunum sem hefur hingað til verið kallað Tornado Alley sem fer meira gegnum Texas og Oklahoma til dæmis. Að það færist sko austur og einmitt inn á þetta svæði inn í Tennessee Valley og þar í kring sko og það virðist vera að raungerast núna bæði vegna þess að þetta sko rammvistlaus árstíð fyrir svona veður og eiginlega þó þetta sé væri sko rétt árstíð þá eru yfirleitt ekki svona ofboðslega miklir skýstrókar á þessum slóðum. Þannig að það eru uppi kenningar að það hljóta að vera einhverjar breytingar sem að valda þessu. Þar sem veður sem þessi eru óvanalega og nákvæmlega þessum slóðum var fólk ekki endilega viðbúið. Maður sér núna að það eru allstaðar bara svona steiftar plötur sem eru grunnar húsa en syns, annarstaðar þessum þetta er algengar þá fólk oftast með kjallara og þá hefur það syns, eitthvað skjól. En það virðist vera núna, þetta hafi verið svo rosalega stórt að meira segja þar sem að er sko
jafnvel skýli neðanjarðar, að þá grafa þessir stormar sig sko bara niður. Það eru bara svona rákir sem að sjást sko af gervitunglamyndum í jörðinni, þarna, það sem þetta varð vest sko. Frumvarp ráðherra breytingar á lögum fjarskipti, fjarskiptastofu og erlendar fjárfestingar í atvinnurekstri þarf að fara hratt í gegnum Alþingi til að tryggja þjóðaröryggi í tengslum við söluna á Mílu. Síminn hefur náð samkomulagi við franska sjóðastýringafyrirtækið Ardian kaup á Mílu sem á og rekur stærsta fjarskiptanet landsins. Ýmsir hafa orðið til þess að lýsa yfir áhyggjum vegna viðskiptana þar sem mikilvægir innviðir sem fjarskiptin eru færist þar með á erlendar hendur. Íslensk stjórnvöld hafa gert kröfu um ýmis skilyrði. Sigurður Ingi Jóhannsson, þáverandi samgönguráðherra, átti fund með fulltrúum Ardian í sumar og óskaði eftir að salan yrði rædd í þjóðaröryggisráði. Hann sagðist í samtali við RÚV seint í október vera bjartsýnn á að samkomulag næðist skilyrði sem tryggja ættu þjóðarhagsmuni sem eru að tiltekin búnaður sé hér á landi, að ákveðin búnaður sé frá löndum sem Ísland í varnar- og öryggissamstarfi við og að á hverjum tíma sé upplýst raunverulega eigendur og fleira. Stjórnvöld hafa frest til 15. desember, þar segja á miðvikudaginn, til að ná umræddu samkomulagi. Náist það ekki hefur Alþingi til 18. desember eða laugardag til að samþykkja frumvarp vísinda iðnar og nýsköpunarráðherra breytingar á lögum fjarskipti, fjarskiptastofu og fjárfestingu erlendra aðila í atvinnurekstri. Frumvarpinu ætlaði að stuðla að vernd almannahagsmuna og auknu þjóðaröryggi á sviði fjarskipta, en í greinargerð með því segir að telja megi að erlend eignarhald fjarskipta innviða og fjarskipta fyrirtækja auki líkur á útvistun afmarkaðra þátta í starfseminni, svo sem í hagræðingaskyni eða vegna samlegðaráhrifa. Útvistun út fyrir íslenska lögsögu torveldi eftirlit fjarskiptastofu. Þetta er rauði þráðurinn í frumvarpinu sem og að ráðherra geti bundið erlenda fjárfestingu skilyrðum til að koma í veg fyrir að hún geti ógnað öryggi landsins, gengi gegn allsherjarreglu, almanna öryggi og svo framvegis. Loks er gert ráð fyrir að lögin öðlist þegar gildi. Eins og fyrr segir tímaramin afar þröngur og máli kemur vantalega til kasta Alþingis á morgun. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, vísinda iðnaðar og nýsköpunarráðherra óska eftir því á fimmtudaginn að eiga fund með formönnum og þingflokksformönnum stjórnarandstöðunnar málið. Sáfundur fór fram á föstudaginn, strax að loknum ríkisstjórnarfundi þar sem málið var afgreitt. Einn hefur verið fluttur á Stuðla meðan lögreglan á höfuðborgarsvæðinu rannsakar grófa líkamsárás sem var framin í Kringlunni í gær. Hópur ungmenna veittist að einum og réðst á hann með kylfu. Þolandinn var fluttur á spítala en meiðsl hans virðast ekki alvarleg sem stendur. En lögreglan tekur þó fram að hann hafi fengið höfuðáverka sem fylgjast þurfi vel með. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu eru allir hlutaðeigandi undir lögaldri á síðasta ári í grunnskóla eða á fyrsta ári í framhaldsskóla. Á meðal þess sem lögreglan skoðar nú eru upptökur úr öryggismyndavélum en öryggisverðir Kringlunnar brugðust að sögn lögreglu skjótt og vel við. Heilsugæslan á höfuðborgarsvæðinu er tilbúin að byrja að bólusetja börn á aldrinum 5 til 11 ára strax í janúar ef sóttvarnalæknir ákveður svo. Laugardalshöllin verður ekki notuð undir þær heldur grunnskólarnir. Þótt bólusetningaátaki heilbrigðisyfirvalda hafi lokið formlega á miðvikudaginn verður áfram opið hús á virkum dögum í Laugardalshöllinni. Næstu tvær vikur opið milli 10 og 3, en milli jóla og nýjós verður opið milli 10 og 12. Fjóra virka daga verður þó alveg lokað, 17. desember, Þorláksmessu, aðfangadag og gamlársdag. Núna erum við ekki að búa það, þannig að nú erum við kannski að taka líka á móti nemum sem er að koma erlendis frá og er að koma heim jólin. Þannig að við viljum geta haldið opinni í svona björgunarlínu fyrir það fólk. Og svona, já, ef það er einhverju þarna úti líka en þá óbólusettir, þá er endilega að drífa sér til okkar. Hafa margir verið að koma alveg óbólusettir? Já. Alveg töluvert af fólki og núna í átakinu þegar við vorum með boðaða daga, stóra daga, þá var alveg upp í 50-100 mann sem voru að koma óbólusettir sem er frábært. Í janúar halda bólusetningar áfram og þau sem eru komin á tíma verða boðið í örvunarskamta. Þá er undirbúningur hafin fyrir bólusetningu barna á aldrinum 5 til 11 ára. Sóttvarnalæknir á eftir að taka þá ákvörðun að fara í þennan hóp að bólusetja. En við viljum allavega hafa vaðið fyrir neðan okkur, vara svona framkvæmdaraðilar og erum þegar farin að hugsa hvernig við myndum svona framkvæma það. Ragnheiður segir Laugardalshöllina ekki henta í bólusetningu fyrir þennan aldurshóp og því hafið þau leitað til skólana. Það verður líklega framkvæmt þannig að það verður bólusett í öllum skólanum
og þá á skólatíma og munum þá svona ja leita aðstoðar allra heilsugæslustöðva í að fara í það verkefni þannig að þetta verður mikið og flókið og stórt verkefni. Og þannig að það ekki hægt að segja til núna hvenær þetta verður? Nei, en við erum allavega að horfa á þarna fyrstu vikunar í janúar að það verður líklega svona æskilegasti tíminn. Við erum að fá bóluefni núna í lok þessa árs. Bóluefni sérstakt bóluefni fyrir börnin og það kemur núna í lok árs þannig að við ættum að vera geta verið tilbúið þarna í byrjun janúar ef að sóttvarnalæknir ákveður svo. Galli í algengum tölvukóða sem uppgötvaðist á dögunum gæti jafnvel verið alvarlegri en talið hefur verið, þetta segir Valdimar Óskarsson, framkvæmdastjóri netöryggisfyrirtækisins Syndis. Hann segir að þessi veikleiki geti legið djúpt í kerfum og netglæpamenn geti þegar hafa komist inn í tölvukerfi og komið sér þar fyrir. Því geti þeir áfram haft aðgang að kerfum jafnvel þótt búið sé að uppfæra þau. Búast megi við því að á næstu viku muni fjöldi hakkara reyna að nýta sér villuna og taka gögn í gíslingu síðar. Í nýri líftæknismiðju á Akranesi er hægt að stunda rannsóknir og vöruþróun úr lífmassa. Frumkvöðlar sem þar eru teknir til starfa hafa sumir beðið áratugi eftir slíkri aðstöðu. Líftæknismiðja í Breið nýsköpunarsetri á Akranesi á að veita frumkvöðlum, stofnunum og fyrirtækjum aðstöðu til að stunda rannsóknir úr lífmassa og þróa aðferðir til að koma vörum á markað. Verkefnið sem liggur fyrir okkur í dag er að stíga fyrstu skrefin í að búa til samvinnurými í rannsóknum á Akranesi. Nú hefur vilja yfirlýsing verið undirrituð af 13 mismunandi aðilum, háskólum, sveitarfélögum og fleirum uppbyggingu smiðjunar. Allir sem þess óska geta fengið aðgang að rýminu til þess að þróa hugmyndir með nauðsynlegum tækjabúnaði sem annars dýr og erfitt að nálgast. Slík aðstaða af skornum skammti hér á landi, helst ber að nefna aðstöðu Matís í Reykjavík. Þegar eru nokkrir teknir til starfa í smiðinni. Ég hef nú verið í þessu í 35 ára eða eitthvað svo leis og það hefur alltaf verið talað að koma þessu einhverju svipu á legg. Fyrir okkur, já við getum ekki klárað okkur þróunarvinnu ef við værum ekki í svona aðstöðu eða sambærilega aðstöðu. Og fínt að vera komin hérna og þú fá líka þróa aðeins aðstöðuna og hvað verður gert í henni. Ekki eru það einungis aðstaða og tæki sem koma frumkvöðlunum að góðum notum. Heldur fylgir samvinnurýminu líka félagskapur. Það er svona uppbyggilegt að vera að vinna með öðrum sem eru hafa svona einhvern veginn hlýstan áhuga. Þó þið sé að vinna kannski einhver allt öðru efni. Hinn sérstæða áttstrenda Silfrastaðakirkja stendur nú á bílaplani á Sauðárkróki þar sem unnið að viðgerðum. Smiður sem vinnur að endurbótunum segir sérstakt að fá hús flutt að trésmiðaverkstæðinni. Það verði allavega 2 ár þangað til að vera messað aftur hér á Silfrastöðum. En kirkjan var flutt í heilu lagi til viðgerðar fyrir 2 mánuðum og tekin hér upp að þessari grjóthleðslu sem fyrir aftan mig. Kirkjan sem frá 1896 og friðuð var flutt í heilu lagi 50 km leið til Sauðárkróks. Húsfriðunarsjóður veitti hæsta mögulega styrk til endurbóta sem nægir þó einungis fyrir 1/10 hluta viðgerðana. Áætlað að þar kosti 50 miljónir. Þar sem enn vantar töluvert fjármagn fyrir framkvæmdunum mun verkið taka lengri tíma en annars þyrti. Og hingaður komin Silfrastaðakirkja og stingur óneitilega svolítið í stúf þar sem hún stendur á þessu bílaplani við trésmiðaverkstæði á Sauðárkróki. Smiðirnir sem vinna verkið eru ekki óvanir slíkum verkefnum og eru með aðra gamla kirkju uppgerð í sveitafélaginu. Þetta nú kannski svolítið nýtt að vera með kirkjuna hérna á planinu. Já, þau fáðu ekkit oft kannski húsin til ykkar. Nei, það ekki mjög algengt. Það verður allt nýtt úr kirkjunni sem hægt eins og reglur gera ráð fyrir í húsfriðunar reglum. Gömlum verkáttum fyllt í kvívetna þannig að kirkjan haldi sínu upphaflega útliti. Turn hennar var þó svo illa farin að nýr verður smíðaður. Byrjuðum að taka úr inn í gólfið og til að geta farið að vinna hér í fótstykkjunum sem að eru ansi lösku eftir leka til margar ára. Hún er ansi illa farin á köflum en samt ekki eins illa farin eins og við kannski heldum. Til að verja kirkjuna fyrir veðrum og vindum á meðan unnið er að henni hefur skjólveggjum verið komið fyrir í kringum hana. En heldur að kirkjan var eitthvað nýtt hérna meðan á Sauðárkróki til helgihalds? Það er aldrei að vita, það er með tökum að okkur stuttar athafni sko. Rafbílaframleiðandinn Tesla lýsti því yfir í haust að rafhleðslu stöðvar fyrirtækisins væru nú allt land. Einn landshluti virðist hins vegar hafa orðið útundan.
Í haust lauk rafbílaframleiðandinn Tesla við að setja upp hraðhleðslustöðvar við hringveginn, þjóðveg 1. Þá áttu rafbílaeigendur að geta keyrt landið og alltaf ná til hleðslustöðvar með minnst 300 km millibili. Einn landshluti virtist þó hafa verið látið liggja á milli hluta. Þeir gleymdu vesturðum og því miður það oft þannig að okkar svæði verður stundum út undan, ekki af illum hug, heldur bara einfallega að það gleymist. Og ég benti á það, þetta væri svolítið eins og að segjast að þjónusta öll Bandaríkin en sleppa Flórída. Vestfirðingar ákvæðu því að taka málin í sínar hendur. Við fengum þetta verkefni hendunar að finna út úr í hvernig getum bara fengið Tesla til þess að hérna koma hinga vestur og hjálpa okkur að hérna koma upp hleðsluðinu hér. Þorsteinn lagðist einfaldlega í tölvupóstskrif og tók svo upp símann. Þau tóku rosa vel í að hjálpa okkur að koma upp þessum hleðsluðinu og bara núna þetta byrjaði að rúlla stað. Við byrjuðum bara að sögðu að þau sveitafélög og fyrirtæki sem vilja vera með geta fengið hjá okkur stöðvar og við erum bara að byrjaði að hérna að rúlla svo út sko. Fyrstu sex hleðslustöðvarnar eru komnar og fara upp í Bolungarvík og upp á Bolafjall. Það eru nú sumir á því að það sé ekki raunhæft að geta verið á rafmagnsbíl hérna fyrir vestan. Hvernig tekur þið það? Nei, ég held að við munum breyta því núna. Það verða hvergi í heiminum fleiri hleðslustöðar per mann heldur en á vestfjörðum innan skamms tíma. Ljósum prýtt skautasvell undir berum himni eru vinsæl á aðventunni, en það fleira í boði fyrir skautaunendur. Því í hjólaskautahöllinni við Sævarhöfða í Reykjavík var jóladiskói sleið upp í dag. Þar voru gömlu góðu hjólaskautarnir áberandi og feistust gestir í kringum jólatrið. Minjasafnið á Akureyri býður leik- og grunnskólabörnum ár hvert á safnið til að kynnast jólahaldi fyrr á öldum. Gjafa fátæktin er það sem börnunum finnst einna skrýtnast við jólin áður fyrr. Á hverju morgni í desember taka starfsmenn safnsins á móti börnunum í Minjasafnskirkjunni. Þau skoða jólasveinasýningu inn í Minjasafni og fari í nonnahús til að fræðast hvernig jólatrén og jólagjafir voru fyrr á öldum. Og hvað heldur á krakkanu finnir skrifnasta við jólin í gamla daga? Ætla sé ekki bara hvaða voru gjafa fátæktin. Jólagjafir hafa breyst talsvert en ekki var óalgengt að börn fengju kerti eða nýja skeið til að borða með í jólagjöf. Hvað langaði jólagjöf? Eitthvað dót. En myndirðu vilja fá kerti í jólagjöf? Já, svona barna. En þú, ert þú orðið spenntur fyrir jólun? Já. Og hvað það skemmtilegast við jólun? Að fá pakka. Myndirðu vera glöð með að fá skeið í jólun? Já. Ég meina að systir mín safnar skeiðum. Myndirðu eiginlega bara enda að gefa henni skeið. Sá síður að hafa lifandi jólatré byrjuð ekki fyrir upp úr miðri síðustu öld á Íslandi. Fyrir það uxu einfaldlega engin grenitré á landinu. Heimasmíðuð jólatré prýttu fínni heimili frá því upp úr 1850. En finnst þér þessi jólatrí flott, myndirðu vilja hafa svona enn í stofu hér? Já, það bara mjög flott. Mm-hmm. Og heldurðu að það hefur leiðilegri heldur en núna eða skemmtilegri? Ég held að krökkurum fannst það allavega bara mjög skemmtilegri að geta hafið svona einn dag sem við getum skemmtilegri mjög mikið í okkur. Margt hefur breyst í árana rás, en margt er þó sameiginlegt með jólum þá og nú. Það er kannski innihaldið en og kannski ekki ósvipað sko. Jólin eru eins í gegnum tíðina sko. Það er brjálega að gera, það er mikil tilhlökkun og það er ýmis verk sem það er að fara í. Þannig að það er kannski ekki allt nýtt undir sólinni sko. Nú er þetta að leiga sér hjól á Ísafirði með appi í símanum. Hjólaleigan opnaði byrjun desember og er með 10 hjól á nagladekkjum til útleigu í vetur. Hjólin eru appelsínugull og auðþekkjanlega á götum Ísafjörðar. Hjólaleigan er hluti af samnorrænu verkefni sem gengur út á að veita ferðamönnum sem koma með skemmtiferðaskipum umhverfisvænan ferðamáta. If you want to rent a bike, you download the Donkey Republic app and then you find a bike that you want to reserve on there and you can click reserve and then it'll show its location near you and so you just go up to it and you find the one that matches the name. And you just click start ride and it'll go from there.
Hvert hjól hefur sitt nafn. Eflaust kannast margir við hinnar ýmsu persónur og fyrirbæri sem þau draga nöfn sín af. Tyler segir Vestfirði tilvalinn stað til að ferðast á hjóli, með flötum eyrum og stuttum vegalengdum. The bike is a great way to get around town very easily and also, you know, it's almost as fast as a car, if not quicker in a lot of cases. Hjólin tíu sem eru nú komin á göturnar verða þá prufu keyrð eða prufu hjóluð af heimamönnum í vetur. In winter, is that feasible? I think so. These bikes are pretty sturdy and they're well equipped with nail tires and everything, so they ride through the snow really well. And yeah, we're just excited to try it out and see what the people of the community think and hopefully get more people riding bikes this winter. But how is it going to be in the summer? Are you going to get more bikes? Yeah, so in the summer, right now we have 10 bikes for the winter. And then once all the snow melts, we'll have 20 more bikes for the summer. And we're hoping that locals ride them as well as the cruise ship tourism as well as other tourism that comes here as well. Og þá að veðri. Áframhald verður á suðlægum áttum þessa vikuna og þótt einhverjar skammvinnar sveiflur verði í hitafærinu verður hiti þó mestu leiti yfir frostmarki að degi til. Á morgun má reikna með áframhaldandi skúrum eða slydduéljum sunnan og vestanlands en annað kvöld hvessir og þykknar upp með rigningu og þá fyrst sunnanlands. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Það var háspenna í ótrúlegum loka kappakstri tímabilsins í Formúlu 1 í dag þegar Max Verstappen tryggði sér heimsmeistaratitil ökumanna í fyrsta sinn. Kristín Þóraldsdóttir setti 2 Evrópumet og varð Evrópumeistari í samanlögðu á EM í klassískum kraftlyftingum. Áttaliða úrslit vísbyggars kvenna í körfubolta voru í dag. Og við settumst niður með sálfræðingnum Andra Hrafni Sigursinni og ræddum við hann andlega heilsu íþróttafólks. Það bara flóki að vera íþróttamaður í dag. Og aðurum kveðum ykkur skulum við renni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Karlmaður á fertugsaldri sem grunaður hafa nauðgað 14 ára stúlku síðustu helgi á skilorði fyrir tilraun til kynferðislegrar áreitni gegn barni. Staðfest hefur verið að 94 fórust í hverfilbyrjum sem fóru yfir 6 ríki Bandaríkjana helgina og enn tuga leitað. Veðurfræðingur segir svo öfluga skýstróka afar sjaldgæfa á þessum slóðum. Alþingi hefur aðeins örfáa daga til að samþykkja lagabreytingar sem eiga að tryggja þjóðaröryggi vegna sölunar á Mílu til erlends fjárfestingafyrirtækis. Ráðherra fundaði með stjórnarandstöðunni til að tryggja framgang málsins. Heilsugæslan á höfuðborgarsvæðinu verður tilbúin að hefja bólusetningar barna á aldrinum 5-11 ára í janúar ef sóttvarnalæknir ákveður svo. Þótt bólusetningar átaki sé lokið verður áfram opið hús í Laugardalshöllinni. Og þá þessum fréttatíma lokið og það koma íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúf.is. Hafið það gott og verið sæl.